Hauv nkoj qhuas Vajtswv kws yog tshooj 16 nqai 11 no, mas peb sawv daws muab lug sib nthuav, kuv tso peb lug mus nyeem ua ke. Nyob rau hauv nqai Vaj Lug Kub no tau hais li no hais tas, koj yuav qha txuj kev uas mus tau txuj sa rau kuv, koj nrug nraim kuv ua rau kuv txaus sab hab zoo sab mus ib txhis. Yog li no peb sawv daws, peb kuj yog ib tug ntseeg Vajtswv tau ntau lub xyoo lug lawm, muab has yog 30 tawm lub xyoo. Tab sis tej zag nyob rau hauv peb, tej nyob ze ntawm Vajtswv los muaj, tej nyob nrug dej ntawm Vajtswv los muaj, tej tshwv tawm ntawm Vajtswv los muaj. Tab sis txawm li cas xwb peem tsuav yog Vajtswv pub rau peb tseem muaj txuj sa twg lug nyob, mas Vajtswv yeej ua zaj ua ntxeev qha pub rau peb, kom peb yuav tsum lug nthav Vajtswv hab nyob ze rau ntawm Vajtswv. Yog li no, nyob rau hauv no, vaj ntxwv Daviv thiaj li tau muab zaj no lug mus ua ib zaj nkauj tau hu lossis qha pub rau cov neeg tam thaum u hab peb cov tam hnub nim no ntsib txug hais tas, koj yuav qha koj txuj kev uas mus tau txuj sa rau kuv, vim koj nrug nraim kuv. Ua rau kuv txaus sab hab zoo sab. Mas vaj ntxwv Daviv thiaj li tau muab zaj no coj lug ua ib zaj nkauj hu nkauj qhuas Vajtswv hab ua Vajtswv tsaug ntsib txug hauv vaj ntxwv Daviv lub neej nyob ze ntawm Vajtswv, hab nwg naj hnub qhuas Vajtswv, hab nwg naj hnub ua Vajtswv tsaug tsis tu tsis tseg mus le. Yog li nyob rau hauv ntu Vaj Lug Kub no, sab nqai Vaj Lug Kub no mas kuv coj peb lug mus kawm ntsib txug peb tug npe, peb kauj ruam lossis peb nqai tseem ceeb nyob rau hauv nqai Vaj Lug Kub no. Qhov thib ib peb tau lug kawm ntsib txug nyob ze ntawm Vajtswv zeem paub tej koob hmoov uas Vajtswv pub. Qhov thib ob peb yuav tau lug mus kawm ntsib txug nyob ze ntawm Vajtswv zeem paub tau Vajtswv xaiv lug txais Vajtswv tej koob hmoov. Qhov thib peb peb yuav tau lug kawm ntsib txug nyob ze ntawm Vajtswv tau Vajtswv tsom kwm. Mas peb yuav lug kawm txug peb nqai tseem ceeb no nyob rau hauv nqai Vaj Lug Kub ces peb twb tau nyeem tau tag li lawm. Yog li no peb cov ntseeg sawv daws kuj xav kom peb zeem paub ntsib txug Vajtswv tej koob hmoov tau tshwm li cas hauv vaj ntxwv Daviv lub neej, hab ntawm koj ntawm kuv peb tes dej num lossis tej koob hmoov Vajtswv pub rau peb ho yuav tshwm li cas nyob rau tam hnub nim no rau koj rau kuv rau peb sawv daws hab. Yog li no peb sawv daws ua neej nyob nrug rau lub ntiaj teb no, mas rau qhov yog peb muab has dab daav mas zoo li nyob rau hauv pawg ntseeg thoob rua lub Nyab Laj teb no, tsis hais qab teb qaum teb. Tab sis yog muab hais ze lossis hais ti ti mas yog peb cov Hmoob hab peb cov txiv txij ntseeg ces yog cov Edes. Mas nyob rau hauv thaum twg mas peb mus sab laj ua ke, mas thaum twg koom haum kuj nyob nyam txwv li kom cov mej txwj Edes hab peb cov Hmoob ntsib txug tej kws peb ua tau, hab tej kws tej pawg ntseeg ua tau, hab tej kws tej pawg ntseeg ho cheem tsum yuav tsum tau ua ntxiv, hab tej pawg ntseeg twb muaj ntev ntev lug lawm, tab sis hauv pawg ntseeg ntawd tsis tshwm ib yam dab tsi tawm hais tas yus yog ib tug ntseeg tag lossis muaj ib pawg ntseeg tseeb tag tag es nyob ze ntawm Vajtswv tag tag. Yog li no peb sawv daws yuav tsum tau lug kawm ntsib txug kom peb paub meej ntsib txug hais tas yog nyob ze ntawm Vajtswv tag tag mas nws yuav tsum tau ua tshwm nws tes hauj lwm lossis tej koob hmoov kom Vajtswv pub rau nws tawm rau sab nraud kom luag pum hais tas Vajtswv tes koob hmoov tau tshwm tawm rau ntawd lossis tawm pawg ntseeg ntawd lossis tawm pab neeg ntawd rau sawv daws pum hais tas pab neeg ntawd tau cov koob hmoov ntawm Vajtswv tag tag. Yog li no peb nyob ntseeg sawv daws peb yuav tau los mus kawm ntxuj txug lossis lub caj dab tim ib ntxuj txug nyob ze ntawm Vajtswv zeem paub tej koob hmoov uas Vajtswv pub. Mas yog txuj kev mus tau txuj sa li vaj ntxuv Daviv tau hais nyob rau hauv no. Vaj ntxuv Daviv tau hais nyob rau hauv nqe 11 feem A no mas vaj ntxuv Daviv kuj tau hais txug ntxuj txug hais tas koj yuav qha